اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз историядан, Нурул Якъиндан, 52-нчи дарс. Гьаж борч болгъан кюю, вакътиси. Алтынчы йыл Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан гёчюп Мадинагъа гелип, борч болгъан гьажы. وفي هذا العام فرض الله على الأمة الإسلامية حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Кимни гьажгъа бармагъа гючю чата буса. ليجتمع المسلمون, бусурманлар жыйылсын учун, من جميع الأقطار, бары да пачалыкълардан. Гьали бугюн болгъунчагъа бусурманлар, бусурман болгъаны гетип яйылып тура эди. Каъба, гьаж къылмагъа жыйыла деген зат ёкъ эди. А булай гьаж, Каъбада таваф этегенлер болгъан булай, ибадат этегенлер. А как бир вакъти, бир гюн бары да халкъ жыйылагъан вакътиси ёкъ эди гьаж деген зат. فيتجهوا إلى الله ويبتهلوا إليه. Аллагьгъа багъып, Аллагьгъа ялбарып, ай, Аллагьдан тилемеге, أن يؤيدهم, оьзлеге гюч берсин, بنصره, Аллагь оьзлеге кёмек этип гележекде. ويعينهم, олагъа Аллагь кёмек этсин деп, على اتباع دينه, Аллагьны динине табиъ болмагъа, القويم, тюз болгъан деп айта. Аллагьдан тилеп ялбармагъа гьали заман гелди. وفي ذلك, шо вакъти, من تقوية الرابطة, шо затда бар, такъвияты, гючлендирмек, الرابطة, связьны, байлавну, واتحاد القلوب, юреклени бир этмеге, ما فيه, оьзюнде бар, للمسلمين, бусурманлагъа, الفائدة العظمى, уллу пайда бар деп айта. Бусурманлар бир ерге жыйылмакъда шолай. Бу оьзюбюз де гёрюп турабыз дагъы, эки якъдагъылар, башгъа капирлер, гавурлар, бусурманланы шо гьажда къылагъан жыйылывуна къарагъан заманда, «Вагь!» деп, шо гьайран болагъан кюйде бола. Сонг гелейик янгы затгъа. Бирдагъы алтынчы йыл гьажы борч болгъан сонг, баягъы къазаватлар, давлар токътамай чы, всё равно динни душманлары да бар. Сария Мугьаммад бин Муслима йибере армияны Пайхаммар алайгьиссалам, Мугьаммадны уланы Муслиматны, ила, къайда йибере? Зария къибала Наждин. Наждны ягъына, ай, бир пачалыкъ Нажд, шо якъгъа багъып йибере. ولعشر خلون من محرم السنة السادسة, алтынчы йыл Мугьаррам айдан 10 гюн гетген сонг, أرسل عليه الصلاة والسلام, шо Мугьаммадны йибере, في 30 راكبا, 30 атгъа минген атлылар булан, لشن الغارة على بني بكر. Бакрны, ай, тайпасына, шолагъа чапгъын этсин деп, لشن الغارة. الذين, алай адамлар олар, كانوا, болгъан, نازلين بناحية, тюшген болгъан, токътагъан болгъан о халкъ, بناحية ضرية, Зариятны ягъасында, ай, бир ер о Зарият, 290 километр Мадинадан, шолай бир ерде шолар къурулгъан, ай, токътагъан бир аскер болгъан. فسار إليهم, шолагъа бара бу бизин бусурман аскер, يكمن النهار, гюндюз яшынып, ويسير الليل, гече юрюй туруп бара. Буланы гелегенин билип, онгарылмасын олар деп. حتى دهمهم, шолагъа бирден уьстюне чапгъын этген. دهم деп айта къарангыда чапгъын этмекге. فقتل منهم, шо халкъдан оьлтюрген, عشرة, 10-ну, وهرب باقيهم, къалгъанлары къачгъан. 10 адамны оьлтюрген. فاستاقت السرية, баягъы бу армия бусурманланы гьайдагъан оланы, النعم, гьайванларын, тюелерин, والشياه, малларын, وعادوا, олар къайтгъан, إلى المدينة, Мадинагъа. Алып шо затланы да, дагъы уллу дав да болмай къайтгъан. وقد التقوا وهم عائدون. Булар ёлукъгъан, бусурманлар къайтып гелеген заманда, بثمامة بن أثال الحنفي. Шулай бир гиши булан ёлукъгъан. من عظماء بني حنيفة. Ай, Бани Ханифа деген халкъны бир уллу, абурлу адамлары булан, бир адам булан ёлда ёлукъгъан. فأسروه, о адамны да пленге тутгъан. وهم لا يعرفونه. Булар ону танымай, ким экенин. Баягъы шо халкъдан деп тургъандыр дагъы, оьзлер булан давгъа онгарылгъан. فلما أتوا به رسول الله صلى الله عليه وسلم عرفه. О адамны, ай, Сумаматны Пайхаммар алайгьиссаламны янына гелтиргенде таныгъан. وعامله, огъар бек абур этген. بمنتهى مكارم الأخلاق, бек арив асил къылыкъ булан бек абур-сый этген. Абурлу адам чы да оьзю де. Ону пленге тутуп геле алгъан эди сюйреп. فإنه أطلق أسيره بعد ثلاث أبى فيها الانقياد للإسلام. Ону пленге тутуп алып гелген чи дагъы. Уьч гюн огъар предлагать этген: «Бусурман бол». Вай, уьч гюнден сонг أبى, о къаршы тургъан. «Бусурман болма сюймеймен. Мени абурлай бусагъыз, абурлагъыз. Мен де сизин абурлайым, но мен бусурман болма сюймеймен». Уьч гюнден сонг ону йиберген. بعد أن عرض عليه. Оьзюгер ислам динни гьар бир затын англатып, терен кюйде «Бусурман бол» деп къоймай болгъан. Бар затын англатып, Аллагьны бирлигин, Пайхаммарны гертилигин. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар гюн бу гишини янына геле болгъан. Бугъар айта болгъан: «ماذا عندك يا ثمامة؟ Гьа, бугюн не болдунг, не болдунг?» فيقول, о айта болгъан: «عندي خير يا محمد. Мен яхшыман, мени янымда яхшылыкъ тюгюл эсе ёкъ, гьей Мугьаммад», — дей болгъан. «إن تقتل تقتل ذا دم. Эгер сен мени оьлтюрсенг, оьлтюрмеде гьакъыгъыз бар», — деген. Яни булар къан, булар да оьлтюрген болгъан буса ярай. «وإن تنعم تنعم على شاكر. Эгер сен гечип къойсанг мени гьали йиберип, магъа ниъмат этип, сен благодарный адамгъа этесен шону», — деген. Ай, мен сагъа шону баракалласын билдирежекмен деген. «وإن كنت تريد المال. Эгер сен, мен сагъа выкуп сюемсен, ай, мал сюемсен, فسل تعط منه ما شئت. Сен не зат сюйсенг сора, ай, тиле, сагъа шону беребиз», — деген. Бая адам берип де бола эдир, сёзюне табулагъан адам. Гьали бу бирдагъы бир маъна бар мунда. Сен оьлтюрсенг, гьакъынг бар сени оьлтюрмеге, ай, къан тёкмеге ихтиярынг бар деп айтмакълыгъы, эки маъна бар мунда. Яда булар да оьлтюрген болгъан бусурманлардан. Бирдагъы маънасы бар: оьлтюрсенг де, гертиден де оьктем болмагъа макътанма затыгъыз бар, уллу, абурлу, сыйлы адамны оьлтюргенсиз душманларыгъыздан деп, шону айтгъан дей. Пакъыр, ярлы адамны уруп оьлтюрген булан, пленге тутгъан булан оьктемлик ёкъ чу онда. Шу эки де маъна. Гьали ولما رأى, дей, ثمامة هذه المعاملة. Нечик де бу уьч гюнден сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю булан тутгъан аралыкъны гёрген заманда, уьч гюн арив сёйлей. وهذه المكارم, шу сыйлы къылыкъланы да гёрген заманда, رأى من العبث, негьакъ гёрген дей оьзю, أن يتبع هواه, оьзюню гьавасына табиъ болмагъа не стоит. Напсы сюйгенни этип гьали шунда. ويترك دين, динни къоймакъ маънасы ёкъ. عماده, бу динни чи багъаналары, المحامد, бар асил макъталынгъан хасиятлар, къылыкълар. Я, муну гирмей къалмагъа зат ёкъ деп, فرجع إلى رسول الله, баягъы муну йиберген эди чи уьч гюнден сонг. Къайтып Аллагьны элчисини янына гелип, صلى الله عليه وسلم, وأسلم, бусурман болгъан, غير مكره. Оьзюню гючден бусурман болмагъанлыгъы белгили болсун деп, шолай оьзюню йиберген сонг къайтып гелген. وخاطب الرسول بقوله, Аллагьны элчисине айтма да айтгъан сонг бу: يا محمد, гьей Мугьаммад, والله ما كان على الأرض, Аллагь гьакъ учун деп айта, ер юзюнде, топуракъда, من وجه, адамны бети ёкъ эди, أبغض إلي من وجهك, сени бетингден бек ачувлу магъа деп айта. Гёремисен? Бир-бир адамлар бир адамгъа, адамгъа шо бакъдырып къоя. Нечакъы шо яхшы адам буса да, нечакъы арив адам буса да, пайхаммар, гёресен, агитация о якъдагъы, бу якъдагъы, шо адамны, шо пайхаммарны шончакъы да яман болуп гёрюнеген этип къойгъан шо адамны гёзюне. فقد أصبح, дей, гьали сени ювукъдан мен таныгъан заманда, гьали магъа, дей, وجهك, сени бетинг болду, أحب الوجوه كلها إلي, дей. Лап да сюйкюмлю бет болду, дей, дюньяда, топуракъны уьстюнде, дей. والله, дей, Аллагь гьакъ учун, ما كان على الأرض, ер юзюнде ёкъ эди, من دين, дин, أبغض إلي من دينك, сени ислам динингден бек магъа ачувлу деп айта. Мен гёрюп ярамайгъан деп айта. Шунчакъы да ислам динни мен сюймей эдим, дей. فقد أصبح, гьали магъа деген шу ислам дин болду, أحب الدين كلها, динлени лап да ариву деген, лап да сюйкюмлюсю. والله деген, Аллагь гьакъ учун, дей, ما كان من بلد, магъа ер юзюнде шагьар ёкъ эди, أبغض إلي من بلدك, сени шагьарынгдан бек эрши, бек яман деген. فقد أصبح أحب البلاد إلي. Гьали магъа шу сени шагьарынг Мадина деген, лап да мен кёп сюеген шагьар болду деген. فسر عليه الصلاة والسلام كثيرا بإسلامه. Бу адам бусурман болмакълыгъына бек пайхаммар алайгьиссалам шат болду. لأن من ورائه, неге тюгюл эсе бу адамны артында قوما, кёп халкъ бар, يطيعونه, бугъар абур этип, тынглап бусурман болажакъ. ولما رجع ثمامة إلى بلاده, баягъы Сумамат оьзюню шагьарына баргъан заманда, مر بمكة معتمرا, гьажны янына баргъан, дей, Каабагъа барып, онда умра гьаж да къылып, وأظهر فيها إسلامه, онда ачыкъгъа чыгъаргъан оьзю бусурман болмакълыгъын. فأرادت قريش إيذاءه. Баягъы Къурайш, ондагъы халкъ муну инжитме сюйген, къыйнама сюйген. فذكروا احتياجهم لحبوب اليمامة. Сонг Къурайш эсине алгъан: я, биз чи бек гьажатлыбыз буланы тайпаларына. Ай, олар бир будайлар авлакъгъа чачагъан адамлар болгъан буса ярай. Буланы будайына гьажатлыбыз деп эсине алып, التي منها ثمامة, Сумамат чы ондан, о халкъны арасында. Бугъар бир зат этсек, бизге дагъы будай ёкъ. فتركوه, ону эсине алып къоюп къойгъан маслагьаты учун. ومع ذلك, шолай болса да, فقد حلف هو, валлагьи, ант этген о Сумамат, ألا يرسل إليهم من اليمامة حبوبا, бир бюртюк де будайды йибермежекге Маккагъа деген. Шо Маккадагъы Къурайш Мугьамматны сюймей туруп. Ай, мен сюеген Мугьамматны сюймейген адам, мен сюеген Мугьамматгъа къаршы адам, шогъар мен сатма да сатмайман, бир зат да берме де бермеймен деген. Муна герти сююв, герти дослукъ. Эки къурдаш бар буса, бириси къурдашын бириси адам сюймей буса, о къурдашы ону булан аралыкъ тутса, къурдашлыкъ боламы дагъы? Шону йимик. ومع ذلك فجاهدوا جدا, дей. Шо Маккадагъылагъа бек къыйын болгъан. Ай, ачлыкъ болмаса нечик бола? ولم يروا بدا, не этесен булар? Гьа, гьали мунда бизге бир ким саялы дагъы о бермеген? Мугьаммат саялы. Булар, гьа, мунда бизге ёл тарыкъ Мугьамматдан таба истигъаса, кёмек тилей пайхаммардан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан кёмек тилей. فعاملهم عليه الصلاة والسلام, пайхаммар алайгьиссалату вассалам олар булан ишни арив тутду дей. Неге тюгюл эсе, بما جبل عليه, пайхаммар яратылгъан языкъсынмакъ булан, рагьму этмек булан дей. Шонча оьзюню къыйнайгъан, гёресен, азына алдын, тюбю урну булан къырып, бусурманланы тайдырып къойма айлангъан капирлеге языгъы чыгъып, о Сумаматгъа айта: «Берип къой шолагъа, – дей, – ашамаз. Къыйналмасын шолар», – дей. وأرسل لثمامة أن يعيد عليهم. Сумаматгъа бир адамны йибере пайхаммар: «Бар, шогъар айт, Сумаматгъа, шолагъа къайтарып шо берип турагъан будайын берип турсун», – деп. من أقوات, къутларындан, емишлеринден, гьар бир будайларындан. ففعل Сумамат, Пайхаммар алайгьиссалам буюргъан сонг, яхшы деп берген. Магъа акъча бола чы деп узатмагъан болгъан. وقد كان لهذا الرجل الكريم, шу сыйлы адамгъа الأصل قدم راسخة في الإسلام. Шу гишиге болду деп айта, аслу аягъы ислам динге мекенли, шу бетонгъа аякъларын бегитсе нечик токътай? Муна шулай къатгъан, бегиген аягъы болду. عقب وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген сонг, гечинген сонг, шу адам оьзюню гёрсетди деп айта герти бусурманлыгъын. Нечик? حينما ارتد أكثر أهل بلاده. Оьзюню баягъы Гьанафия, бар эди чи, Мугьаммад Гьанафия деген, пайхаммарман деген адам бар эди чи. О муну халкъындан чыгъа алды о адам. Мен Мугьаммад пайхаммар оьлген сонг, мен пайхаммарман деп башгъа адам чыкъгъан эди. Баягъы кёп адам оьзлени адамына таби бола чы да, пайхаммарны динин къоюп, ону артындан тюшюп бара болгъан. Шонда шу гиши гёрсетген деп айта оьзюню къаттылыгъын. فكان ينهى قومه, оьзюню къавмун гери ура болгъан. Я Мусайламагъа, шо Мусайлама ялгъанчы пайхаммаргъа таби болмакъдан. ويقول لهم, олагъа айта болгъан: إياكم, сиз сакъ болугъуз, وأمرا مظلما, къарангы ерге гире турасыз сиз, нурдан чыгъып. Шу Мусайламатда нур ёкъ деген, пайхаммарда бар. Шуну артына тюшмеге ярамай деп къычыра болгъан. وإنه деген, Аллагь гьакъ учун, шо لشقاء, талайсызлыкъ сизге. كتبه الله على من اتبعه. Ким шо Мусайламат деп айтагъан ялгъанчы пайхаммарны артына тюшсе, шогъар уллу талайсызлыкъ деген. فتثبت معه كثير من قومه رضي الله عنه. Шу шулай арив арагъа чыгъып, къычырып, открыто айтгъан заманда кёп адамлар, конечно, бирлери гетсе де, кёп халкъы дининде, ислам дининде къалды деп айта. Аллагьу Таала бизге де шолай насип этсин динибизде аякъларыбыз къатып турмагъа ва имандан, иман булан гетмеге шу кюйде. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي.